Бу күннэргэ Хаҥалас улууһун Кытыл Дьураа нэһилиэгэ ууга барар куттала үөскүү сырытта. Быстах кэмҥэ республика баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов, правительство салалтата бу балаһыанньаны билсэ улууска чуолаан Кытыл Дьурааҕа үлэлээтилэр. Маныаха рабочай бөлөх социальнай объектары көрдө уонна нэһилиэк участковай балыыһата ыксаллаах түгэҥҥэ бэлэмнээҕин бэлиэтээтэ. Итини таһынан нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү буолла, манна нэһилиэнньэлээх пууну ууга барбат үрдүк сиргэ көһөрүү тула кэпсэтии таҕыста. Специалистарга кэпсэтиибит түмүнэ этэр буоллахха, мантан аллара харыылар үөскүөхтэрин сөп курдук балаһыанньа үөскээбит. Холобура, Ленскэй, Өлүөхүмэ улуустарыгар харыы тахыбакка, бөһүөлэктэр ылбакка, бу балайдааны эйдэннээх тайанаах буоллаҕына билигин бу Батамаайыга, Тойон Арыыга, Хаҥаласка харыылар үөскүүр түбэлтэлэригэр, конечно, балаһыанньа ыарыан сөп. Дьэ ол онно сөптөөх дьаһаллар биһи билигин бэлиэтэнэн олохтоох былаастар уонна бэлэмнэнии күүскэ ыыта сылдьаллар. Онтон биһиги көрдөһөрбүт диэн баар бу дьон холобура быһыы-майгы ыараатаҕынан уолуйбакка төһө калларынан ылыллар дьаһалларга бата толоруга ылан үлээх-хамнаска бэлэр активнайдык кыттыахтарын наада. Итинник мин этиэхпин баҕарабын, онтон хоромньу таҕыстаҕына биһи өттүбүттэн көмө оһоллорун уже дьон өйдүүр. Дьон ылынар уонна оннук политика билигин даҕаны халҕанан барыа.